Сывлӑх сунатӑп Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Мӗнле сывлать-ха Ҫӗнӗ Шупашкар? Хулара пурӑнакансем мӗнпе кӑмӑлсӑр? Грани хаҫат хӗрӳ лини ирттерчӗ. Нумай ачаллисене ҫӗр лаптӑкӗсем. Паянхи куна Чӑваш Енре ҫак ҫӑмӑллӑхпа черете тӑнӑ ҫемьесен 38 процентне тивӗҫтернӗ. Канма кайма палӑртатӑр-и? Тӑватӑ ураллӑ тусӑра никама та хӑварма май ҫук пулсан ӑна хӑна ҫуртне леҫӗр. Чӑваш делегацийӗ Германири Ганновер хулинче иртнӗ промышленноҫ ярмӑрккинчен таврӑнчӗ. Тӗнче шайӗнчи курава 1947 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Унта ҫӗнӗ технологисемпе тата инновацисемпе паллашма май пур. Ярмӑрккӑран таврӑннӑ делегаципе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Германире промышленноҫ ярмӑркки кашни ҫулах ҫуркунне иртет. Унта продукци туса кӑларакансем тата тавар сутакансем хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче тӗлпулура энергетика ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Палӑртма кӑмӑллӑ, Раҫҫей кӑҫал ярмӑрккӑна йӗркелеме пулӑшнӑ. Ҫакӑ пирӗн ҫӗршывпа Германи суту-илӳпе экономика енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине тепӗр хут ҫирӗплетет. Ганновер хулинче иртнӗ ярмӑрккӑна Раҫҫейрен 170 ҫын кайнӑ, вӗсен йышӗнче чӑвашсем те пулнӑ. Республикӑн экономика аталанӑвӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗ Алексей Табаков ҫыхӑну ҫӗршыв шайӗнче пулни лайӑх тесе шутлать. Анчах та ҫакӑнпа ҫеҫ лӑпланса лармалла мар. Регионсем хушшинче те туслӑха ҫирӗплетмелле тет вӑл. Ҫитес вӑхӑтра Раҫҫее Германирен ятарлӑ делегаци ҫитмелле. Вӗсем предприятисемпе паллашма тӗллев лартнӑ. Чӑваш Енре пулма та хирӗҫ мар. Ганноверти тӗлпулу экономика ҫыхӑнӑвне ҫирӗплетме, промышленноҫри ҫӗнӗлӗхсемпе, экспертсемпе, компани ертӳҫисемпе паллашма пулӑшать. Пирӗн республика унта пӗчӗк тата вӑтам предприятисен ӗҫӗ-хӗлне кӑтартса панӑ, инвестици планӗпе паллаштарнӑ. Ҫапла майпа чӑваш делегацийӗ ют ҫӗршывра тӗнче опычӗпе паллашнисӗр пуҫне республика та промышленноҫра пысӑк утӑмсем тунине, электротехника енӗпе ӗҫлекенсем вара Германипе тупӑшма та пултарнине уҫҫӑнах кӑтартса пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Ольга Григорьева, Леонид Клейман. Апат-ҫимӗҫ туса илме ҫӑмӑл мар. Лавккана ҫитнӗ ҫӗре продукци пахалӑхне ҫухатма пултарать. Чи малтан ӑна тӗрӗс упрама пӗлмелле. Шупашкарти агроинноваци предприятире семинар-канашлу иртрӗ. Унта Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерствин ӗҫченӗсемпе ҫӗр ҫинче тухӑҫ илекенсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем ял хуҫалӑхне инноваци ҫул-йӗрпе аталантарас пирки калаҫрӗҫ. Ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Эдуард Александров семинара уҫнӑ май республикӑра ҫитӗнекен пахча ҫимӗҫе, улма-ҫырлана чылай чухне уй-хиртех туяннине палӑртрӗ. Ҫавна май вӗсенчен урӑх продукци кӑларасси начар ӗҫлет. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тӗллевпе пӗлтӗр патшалӑх субсиди парса пулӑшнӑ. Сӑмах май, пӗрремӗш сортлӑ сӗт виҫҫӗмӗш сортлинчен виҫӗ хут хаклӑрах тӑрать. Апла пулсан предприятисен чӗрӗ тавара тирпейлеме вӗренмелле. Ҫапла майпа пахалӑхлӑ сӗтрен тупӑшӗ те пысӑкрах пулӗ. Ӑна валли вара упрамалли меслетсене пӗлмелле. Мускаври Олекс Холдинг компани Раҫҫейре 18 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ӑна чылай регионта пӗлеҫҫӗ. Вӑл коммерциллӗ тата промышленноҫ организацийӗсене проектсем туса пулӑшать, предприятисене кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтерет. Унӑн программи «Промышленноҫ сивви» ятлӑ. Пӗрлешӗвӗн инженерипе техника тӗпчев центрӗн ертӳҫи Виталий Маслаков палӑртнӑ тӑрӑх, компанийӗн тӗллевӗ ӗҫтешсен бизнес тухӑҫлӑхне ӳстересси. Ӑна вӗсем энергие перекетлесе саплаштарасшӑн. Ку ятарлӑ сивӗтмӗшсем хута янипе тата предприятисен ҫурчӗсене тӗрӗс хӑпартнипе ҫыхӑннӑ. Урӑхла каласан, тавар упранӑ вырӑнта хӗлле сивӗ, ҫулла ӑшӑ пулмалла мар. Олекс Холдинг компани ӗҫченӗсем Чӑваш Енре пӗрремӗш хут пулса курчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем республикӑри предприятисемпе паллашасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Николай Яковлев. Юн служби пурне те донор пулма чӗнет. Республикӑри юн илекен станци специалисчӗсем апрелӗн 18-мӗшӗнче ҫынсене Йӗпреҫпе Элӗк районӗсенче, тепӗр кун Химпромра тата Шупашкарти пӗрремӗш хула клиника больницинче йышӑнаҫҫӗ. Апрелӗн 20-мӗшӗнче вара акци республика тӳремӗнче иртет. Республикӑри больницӑсенче ҫынсене сыватма сахал мар юн кирлӗ. Унпа уйрӑмах ҫын амансан е пиҫсе кайсан усӑ кураҫҫӗ. Сӑваплӑ юхӑма халӑхра анлӑн сарас тӗллевпе сывлӑх сыхлав министрӗ ертсе пыракан общество канашӗ йӗркеленӗ. Унӑн тытӑмӗнче патшалӑх тата муниципалитет влаҫӗсен органӗсен, депутат корпусӗн, сывлӑх сыхлавӗпе вӗрентӳ учрежденийӗсен, общество организацийӗсен представителӗсем. Юнпа унӑн компоненчӗсене чун хушнипе парса чирлӗ ҫынна пурнӑҫ парнелеме тӳпе хывни чӑннипех те пархатарлӑ. яваплӑ. Паянхи куна илсен Раҫҫейре пӗр пин ҫынна вӑтамран 14 донор тивӗҫет. Чӑваш Енре кӑтарту лайӑхрах. Телее, республикӑра юн паракансем ҫулсерен нумайланса пыраҫҫӗ. Сӑваплӑ юхӑма 18 ҫул тултарнӑ сывлӑхлӑ ҫынсем тата ҫакна пурнӑҫлама медицина тӗлӗшӗнчен чару ҫуккисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Донорӑн хӑйӗнпе пӗрле паспорт пулмалла. Ӗҫлекен ҫыннӑн юн панӑ кун ӗҫ вӑхӑчӗ шутланать. Унсӑр пуҫне ӑна куншӑн хушма канмалли кун параҫҫӗ тата апатланмалӑх компенсаци 120 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Хӑйсен ирӗкӗпе юна тӳлевсӗр панине пирӗн ҫӗршывра хавхалантараҫҫӗ. 40 хут юн е 60 хут плазма илсен вӗсене Раҫҫей хисеплӗ донорӗ паллӑпа чыслаҫҫӗ. Ҫак сума пирӗн тӑрӑхра тӑватӑ пине яхӑн ҫын тивӗҫнӗ. Хисеплӗ донорсене ӗҫ ветеранӗн ятне параҫҫӗ. Вӗсем сывлӑх сыхлавӗн учрежденийӗсенче сипленме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хисеплӗ донорсене ӗҫрен ҫӑмӑллӑхлӑ майпа санаторине кайма путевкӑпа черетсӗр тивӗҫтермелле, хӑйсене кирлӗ вӑхӑтра отпуска ямалла тата ҫулталӑкра пӗрре укҫа тӳлемелле. Сӑмах май, юн илекен станци март уйӑхӗнче 29 вырӑнта 2 пине яхӑн ҫынна йышӑннӑ. Вӗсем 600 литр ытла юн панӑ. Олеся Русакова, Сергей Исаев, Республика. Мӗнле сывлать-ха Ҫӗнӗ Шупашкар? Хулара пурӑнакансем мӗнпе кӑмӑлсӑр? Паян Грани хаҫат редакцийӗ хӗрӳ лини ирттерчӗ. Ҫынсем уйрӑмах ача-пӑча лапамӗсем ҫинче машинӑсем хӑварнипе, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх кирлӗ пек ӗҫлеменнипе кӑмӑлсӑр. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Сироткин тата хула ертӳҫи Олег Матвеев хурав пачӗҫ. Ӗҫ пӳлӗмӗнче телефон пӗр вӗҫӗм шӑнкӑртатрӗ. Пионер урамӗнчи 11-мӗш ҫуртра пурӑнакан Антонина Ивановна акӑ руль умӗнче ларакансем тӳрккес пулнипе кӑмӑлсӑр. Вӗсем асӑрхаттарӑва шута илмесӗр хӑйсен тимӗр лашисене ача-пӑча вылямалли вырӑнсенче лартса хӑвараҫҫӗ. Пенсионер шӑпӑрлансемпе инкек пуласран шикленет. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Сироткин ыйту ҫивӗч пулнине палӑртрӗ. Ӑна ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх ӗҫченӗсемпе пӗрле ҫеҫ татса пама май пур тесе шутлать вӑл. Ку енӗпе кирлӗ йышӑну тӑвас пирки пӗлтерчӗ. Ҫак ҫуртра пурӑнакан тепӗр хӗрарӑм вара ҫурта пӑхса тӑракан компани ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑлсӑр. Вӑл вӗри шывшӑн ытларах укҫа тӳлеттереҫҫӗ тесе шутлать. Пенсионер ҫӑмӑллӑхпа усӑ курманпа пӗрех. Ҫӑвӑнма мунчана ҫӳрет вӑл. Шыв нумай тӑкакламасть, апла пулин те 3 кубла метршӑн тӳлеме тивет унӑн. Пуҫлӑхсем ку ыйтӑва та шута илме шантарчӗҫ. Редакцие тимӗр гараж хуҫисем те шӑнкӑравларӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен гаражӗсене урӑх вырӑна, Ҫӗнӗ Тутаркасси ҫывӑхне куҫармалла. Унта ятарлӑ лапам уйӑрнӑ. Уншӑн укҫа тӳлемелле пулмӗ. Анчах вӗсене илсе тухма йывӑр, вырӑнӗ те меллех мар. Хулара пурӑнакансем социаллӑ пулӑшу пирки те кӑсӑкланчӗҫ. Кашниех тивӗҫлӗ хурав илчӗ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Чӑваш Енри нумай ачаллӑ ҫемьесене тата 1000 гектар ытларах ҫӗр уйӑрса памалла, тесе пӗлтереҫҫӗ республикӑн пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерствинчен. Паянхи куна вара саккунпа килӗшӳллӗн тивекен ҫӗр лаптӑкӗпе черете тӑнӑ ҫемьесен 38 процентне тивӗҫтернӗ. Хальлӗхе Чӑвашра нумай ачаллӑ 1142 ҫемье 164 гектар ытларах ҫӗр илейнӗ. Вӗсенчен ҫурри ытла хӑйсене тивекен лаптӑка ку вӑл 77% харпӑрлӑха куҫарнӑ. Паянхи куна Улатӑр, Элӗк тата Канаш районӗсенче нумай ачаллӑ мӗнпур ҫемьене ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Ҫав вӑхӑтрах хуласенчи влаҫсем ку енӗпе ҫителӗксӗр ӗҫлеҫҫӗ тесе калама пулать. Ҫӗнӗ Шупашкарта нумай ачаллӑ ҫемьесен 9 процентне ҫеҫ ҫӗр.